Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf-euq lof-aer, aryamq yawnymr nymr laer yur-awr nae, Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqduimaf aryamq heukaq-eu kar, yawqha yawqha taqnyir-awr nae daef-eu daefzir-euq garkawv dzawgeuf luf ma arlawq. Aerkhawf aqduimaf aqkaq-euq Jarlif-anr gui ngaejawr-aq, yawqha yawqha taqnyir-eu maqboftaq arlawq. Nuima nanqyuni ghae-eu laer taef-aer boftaq arlawq. Aerkhawf maqmq Jarlif gui ngaejawr-aq, yawqha yawqha taqnyir-awr nae daef-eu daefzir garkawv boftaq. Yawqha yawqha taqnyir-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ciqhuiq ciqgor garkawv boftaq arlawq. Aqkaq gar nuima nanqyuni ghae-eu laer taef-aer boftaq nga. Maqtsaq laer nawr maqngeur-a, tsaq mae arlawq. Aerkhawf nuima nanqyuni laer ghae laer aer-eu dawq heudawq-anr manq dawq-aq, နူးညံ့သိမ်မွေ့ခြင်း laer aer-eu mae arlawq. Nuima nanqyuni laer aer-eu jav mae arlawq, manq jir. Aerkhawf yawqha yawqha taqnyir-eu, taqnyir-eu laer aer-eu dawq maqjav nga arlawq. Manq-aq နှိမ့်ချခြင်း laer aer mae. ကိုယ့်ကိုယ်ကို နှိမ့်ချခြင်း, စိတ်နှလုံးကို နှိမ့်ချခြင်း arlawq. Nuima taqnyir-eu, yawqha yawqha taqnyir-eu, taqnyir-eu lafkhoer yawdaef daef-eu daefzir arlawq, manq dawq-anr nae ya aer nar arlawq. Aerkhawf aqduimaf kaq-eu gar khawf aqjox boftaq nga laer haw-awr nae, guir nae ghaq yurgeuf taef-a arlawq. Dawqdaq yawhuiq 18 yawzaq 12-anr aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nuima huiq-eu maeqnan yacawv tae-awr, nuinanq nuizu maeqnan taqhuiq taqmanr-eu jeq caw-eu mae laer boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Nuima huiq-eu deuq maeqnan-aq, yacawv tae-ir-euq mae jeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, nuima huiq-eu deuq maeqnan cawv-ir-eu jeq caw tae luf mae jeq. Khoernar, nuinanq nuizu-euq maeqnan taqhuiq taqmanr-eu jeq caw-eu mae laer aertaq nga arlawq. Aerkhawf manq Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, yawqha yawqha taqnyir-eu deuq maeqnan taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu khanqsaer caw tae-eu mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu khanqsaer Sanqpaq Miqyaer bif-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawqha yawqha taqnyir-awr nae daef-eu tsawrhaq deuq daefzir-anr yawbae jan-anr duqbaq dzawgeuf ma arlawq. Mq khoertav mqtav ghaqkhaer deuq maeqshi hawr-eu mqtav zaqdeuq maeqshi taqhuiq taqmanr gar daq mawf nar, yawshaef khanqsaer za mawf nar, yawqha yawqha taqnyir-awr yawdaef daef-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae laer dzawgeuf ghae ma arlawq. Khoerlof durni iqnan heugar jir heulof boftaq nga arlawq. Nuima huiq-eu deuq maeqnan cawv-ir-eu jeq caw tae luf mae. Aerkhawf nuima taqnyir-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq maeqnan-aq, taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu khanqsaer caw tae luf mae arlawq. Aqmeq. Taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu khanqsaer-aq, Miqyaer aqdui-anr bifnya-eu aqkaq jav-eu mae arlawq. Aerkhawf ni yawqha yawqha taqnyir-awr nae yawdaef daef-eu deuq-anr mae bi-eu tiqjeq jav aqpaq jeq-aq, janr ghae-eu, khanqsaer jaev-eu arlawq, aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu heudeuq-aq, heu naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-a arlawq. Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu, Sanqpaq Miqyaer bi duidui-eu shifjeq jav gar naqba tif-aq aqpaq jeq nga laer ngeur nar, janr ghae-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a arlawq. Dawqdaq yawhuiq 10, Dawqdaq yawhuiq 6 yawzaq 16-anr gui ngaejawr-aq, 17 keuv 18 keuv gui ngaejawr-aq, heu yamawr-a. Sanqpaq Miqyaer bi-eu shifjeq jav gar naqba tif ardanq bae-eu jeq-aq, janr ghae-eu myavpyawq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq janr ghae-eu myavpyawq nae yawdaef daefluf gar yamawr mae arlawq. Yawqha yawqha taqnyir-awr nae yawdaef daef-eu daefzir nae daef-eu tsawrhaq yawcuiv mae arlawq. Khoertaef maqngeur aqduimaf haiq gar tiqdeuv geu nae par dzawgeuf kar-eu Dawqdaq yawhuiq 16 yawzaq 18-anr jawr boftaq nga. Nuima huiq-eu maeqnan yacawv tae-awr, janr ghae-eu maeqnan daq ga-eu jeq caw tae-eu mae laer boftaq mae arlawq. Nuima huiq-eu deuq maeqnan-aq cawv-ir-eu jeq caw tae luf-eu lof-aer, janr ghae-eu deuq maeqnan-aq daq ga-eu jeq caw tae luf mae laer boftaq nga. Tormar-iq aqnyir deuq-or, cawv-ir-eu geufmawf nya laq? Maqngeur nar daq ga-eu geufmawf nya laq? Maqngeur nar taqhuiq taqmanr nae khanqsaer za-eu geufmawf nya laq? Cawv-ir-eu geufmawf nar, nuima huiq-awq. Daq ga-eu geufmawf nar-aq, janr ghae-awq. Aerkhawf, taqhuiq taqmanr nae khanqsaer za mawf nar, yawqhar yawqha taqnyir-eu daefzir nae yawdaef daef-awq laer, Jarlif dawqkawq-anr byacaevni aqdui-anr panmaeq naeqlaf gar yamawr nga arlawq. Teumirnae, uqshoe aqduimaf nae gui baebae-euq Jarlif-anr hawngae, Dawqdaq yawhuiq 18 yawzaq 12-anr hawngae, nuima taqnyir-awr yawdaef daef-eu deuq maeqnan-aq, taqhuiq taqmanr jeq caw-eu mae laer boftaq-euq mae. Khoerlof durni aqduimaf larluf aryaq-anr jir, yawqhar yawqha taqnyir-awr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-eu Jarlif ardeuv deuq gui-awr nae, tiqghaq lof-aer dzawgeuf taef-a. Iqnan yagaq ghae-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.